Kingdom, Romeo the Great White, Aweja Lady, Riane, Mama's Boy, Tora Tora, Ras Lupenyo, The Natty Lions, Roija, Besh Jabless, Top Dog. Yes. Nema. Arali ni Raymond Mkwevho, arali ni khou humbela u avhanyisiwa hafhanoni ni ḓe ni kwame ndi list ya dzi artist. Ndi khou amba ngori ndi list ya dzi artist, a si ya vhathu vho ḓaho thi. Ndi khou humbela arali hu na artist hafha ane a khou pfesesa uri haho a ṱavhanye a ḓe ne. And then zwiṅwe zwithu zwine zwa vhona ndi ri ḓo thoma nga dzi live ne. Ee, havha vho no maima ni ḓo maima nga murahu. Ee, vho maima ri a zwi ḓivha zwo ndi havha vho no ita vha tshi bimba vha tou nakisedzeliwa studio. Ee, zwa zwino ri ḓa ri khou ṱoḓa uri kha life ri ḓo thoma nga nnyi? Ḓo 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 thoma ni ḓo thoma ni to dia nthu daku fhedzi hu sa khou imbiwa ḓo ni vhudza uri hu khou ḓa nnyi.